Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ka ali kontoŋ, ka ali bisimilla Kibaaro Network. Ali niŋ ali baadiŋmaa Pa Manneh ŋa kibaaroo tomboŋ ka bondi Umar Dabo bulu. A be yitandiroo ke kaŋ ko a jikita ko lannoo aniŋ kanoo muŋ ye a loŋ ko wo le sunkuruta United Democratic Party aniŋ Gambia diŋolu teema, ko a fele ɲiŋ ti a fintita. Baawo President Barrow, a fele ɲiŋ ti a bota nationwide tour la, wo le mu banku bee yaayoo ti. I ka a fo muŋ ye ko Meet the People's Tour. A ko a la duŋo ka West Coast kono ka naa fo Banjul. A ko moo jamaa maŋ finti banta munnu ye a loŋ ko i ye i faŋ batandi ka president-o je, a ko a kiidee baata a la duŋo Banjul, ate Umar Dabo be saataroo ke kaŋ. A ye yitandiroo ke ko n fele ɲiŋ ti n be looriŋ sila dandaŋo la ka jiibeeroo ke. President Barrow fo moolu be a benduŋ na le baŋ? A ko moolu maŋ i daa ke a la kuu to, moo bee ye i ɲaa kaasa le, i be siiriŋ i la suwolu kono. A ko security personnel munnu ye a loŋ ko wolu le faŋolu be ka loo siloo kaŋ ka moolu kanta. A ko i maŋ dookuu soto i be muŋ ke la, baawo moo kiliŋ maŋ tara jee i si muŋ jenkendi walla i si a fo muŋ ye ko i bondi siloo kaŋ, a ko wo maŋ tara jee. Wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko a ɲanta ke la kawandoo ti Adama Barrow ye. A be diyaamu kaŋ President Barrow fele a kiideeta. Anduŋ fanaŋ a ye yitandiroo ke ko Adama Barrow ɲanta taa la niŋ hakkiloo la. 2016 i ye muŋ ke a ye ɲiŋ bankoo kaŋ aniŋ bii a be ɲaamiŋ na. Ate faŋo ɲanta a loŋ na ko kuu le tiɲaata muŋ ye a loŋ ko a faŋo le ye a tiɲaa. Ate Umar Boni Dabo be diyaamu kaŋ, ali be wo moyi la kibaaroo kono. Jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, ka taa fo depiteelu la kuwo to, n be wolu bee fanundi la ali ye le. Tentoo niŋ jayiroo baa le ye atelu mulu ka ali lamoyi, ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Pa Manneh, ali abaraka baake. Ala la moyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋmaa le Honorable Umar Boni Dabo, ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono, Ala maŋ tiliŋ ɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura la, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la. Ŋa miŋ safee wo le mu ɲiŋ ti ko Adama Barrow hate Ousainou Darboe is having good leadership character, well trusted leader. Komiŋ a ye a konne because Ousainou Darboe ye ɲaatonkayaa daajikoo le soto. Ɲaatonkayaa daajikoo mu miŋ ne ti, wo le mu the characters of good leader, integrity, innovative, honesty. Ousainou Darboe ye ɲiŋ bee soto le. Active listening skill, self-confidence, visionary. Okay? Good communication skill, good sense of dress code, courage, tolerance. Okay? Foresight, F-O-R-E-S-I-G-H-T, foresight, experience, sense of history, action oriented. Okay? Sense of memory, power, coercive power, political power, reward power, expert power, charismatic power, legitimate power. Ousainou Darboe ye ɲiŋ bee soto le. So this is a good leadership skill. Miŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoo ɲanta ɲiŋ daajikoo bee soto la le, miŋ be moolu landi la i la. This is all about trusting. Ɲiŋ te taa la noo lannoo kooma. Okay, ɲiŋ lannoo ɲiŋ, ɲiŋ ne ye a tinna Adama Barrow ye Ousainou Darboe koŋ. Because you see, ali ye lannoo je le. Lannoo ka a tinna le moolu ka sila moo la. I ka a miira ko i silata a la le, i maŋ haaɲi a la, a maŋ ke haaɲibaliyaa siloo ti. No. Respectoo siloo le mu. Komiŋ i ye moo respect. Niŋ i ye a respect, i ka sila a la le. I ye a je, niŋ moo ye a la musoo respect, ate lafita feŋ wo feŋ na, a la musoo ka wo le ke a ye. A ka a la musoo respect le, a ye a buuɲaa, a ye a kanu fo labaŋo la moolu ka a muta ko a ye a dookuu le. No, a maŋ a dookuu de. So Ousainou Darboe la kuwo niŋ Gambiyanoolu be ɲoo ye wo le ɲaama. Doolu be a fo la i ka a miira a ye UDP-nkoolu dookuu le. Ali a faliŋ, a keebaayaata le. A keebaayaata le is not an issue. The trust on him. Ŋa lannoo miŋ soto Ousainou Darboe la, wo lannoo le ye a tinna hani bii m be ŋa a kanu. Wo le na niŋ i ye Ousainou maa, UDP-nkoolu ka wuli. I ka a fo i ye ko no, n te a niŋ moo faliŋ na. You know why? N ka a feel ko niŋ ɲiŋ bota m bulu, n te naa moo soto la miŋ ye a loŋ ko a be a replace la. A si a tara moolu faŋo bi jee le de, minnu be Ousainou Darboe replace la. Moolu te baŋ na UDP kono minnu ye a loŋ ko they are trusty, they have good leadership character, they are innovative, they are development oriented. Okay, bari Ousainou be m bulu ɲaameŋ, definitely a la lannoo laata a la ɲaameŋ, a a tinna m buka lafi moo ye a maa. Okay, ne Ousainou, a la lannoo taata le fo labaŋo la, n ka a muta ko, yes, niŋ i ye ɲiŋ maa, i ka ntolu le maa. So wo faasaaroo, atolu ka kuwo bee le miira, ali a faliŋ, Ousainou ne la party tiɲaa, Ousainou ne ye a ke tenteŋ. We have a good leader. We have a good leader who is, no, Ousainou ye miŋ soto faŋo, hadamadiŋo ɲaatonkoo miŋ ye a soto, a maŋ siyaa de. N maŋ a fo minnu maŋ ke ɲaatonkoolu ti, a te baŋ na wolu kono. Bari ŋa ɲaatonkoolu minnu je foloo, Hussein ye miŋ soto, wolu maŋ wo soto. Kalaamoo la, fo labaŋo la, i ye sila a la. A maŋ ke siloo ti de. A maŋ ke siloo ti ko a be kuu le kele la. Bari i maluta a la, i laata a la, a la wo trust kamma, labaŋo la, ali ye a muta, ali ye a horoma, ali ye buuɲaa dii a la. Ali lafita n neenee la puru ŋa ɲiŋ keebaa le jenkendi. We are not going to do that. So, ɲiŋ ne ye a tinna Adama Barrow ye a hate. A la darajoo, lannoo le ye a siyaa la. A la lannoo, a keebaaroo le ye wo ke siyaa la. I ye a loŋ hadamadiŋo, niŋ moolu be laa la i la, i ka kumakaŋ kendoo miŋ fo, i be laariŋ tooɲaa miŋ kaŋ, wo tooɲaa miŋ moolu laata i la, i ɲanta a keebaaroo ke la le. So Hussein Dabo ka, ŋa laa miŋ ke a la, a ka miŋ fo a neŋo la, a ko le baaroo ke. Yes, hadamadiŋo fo i ye mistake-o soto, because moo maŋ ke Ala ti. Wo le na Ala ye Rasul sallallahu alaihi wasallam a ye mistake doolu dii a la puru ka a la hadamadiŋyaa tandi a la, moo te tambi la noo mistake-o la. Bari Hussein na mistake-o be ka continue. I hakiloo faŋo be ka a maanoo. Because niŋ i ye a loŋ ko i hakiloo be ka a maanoo, i hakiloo ka feŋ ne moyi ka naa konti. All right, because Hussein, a la kuu kende baaroo le siyaata a la mistake-o ti. A la kuu kende foo le siyaata a la mistake-o ti. So, niŋ i la kuu kende foo siyaata, anduŋ i mu misilimoo ti, i la diinoo la kuu kende baaroo siyaata, i ka taa harijana le. Niŋ i la diinoo la kuu kuruŋ baaroo siyaata, i ka taa jahannama le. So, kuu kende baaroo, moolu ka wo le je, i ka wo le fo. Kuu kuruŋ baaroo, moolu ka wo le je, i ka wo le fo. Wo le i ka a fo i jawuyaata le, walla i beteyaata le. So, a be laariŋ teŋ ne. So, Hussein Dabo, Adama Barrow ye a koŋ because Hussein na darajoo. Hussein na darajoo, tooɲaa le ye a siyaa la, lannoo le ye a siyaa la, keebaaroo le ye a siyaa la. Ɲiŋ ne be keeriŋ. Ok. Kunuŋ Adama Barrow be duŋ kaŋ West Coast. A be duŋ kaŋ Kombo. I ka a miira moo be ka naa, i ka a miira mansa te keeriŋ faŋ. Because moolu bee be siiriŋ i la suwolu le kono, moolu maŋ a la time-o soto, Adama naata le fo a tambita. Minnu faŋo be siloo kaŋ i ka a batu, security-lu minnu be siloo kaŋ i ka a batu, wolu faŋo be ŋoomariŋ ne. I maŋ dookuu soto i be miŋ ke la, because moolu le ka naa durumu siloo kaŋ, i ka naa moolu jenkendi ka a fo i ye mansa le ka naa. Bari maa i be kiideeriŋ siloo kaŋ, mansa kiideeriŋo ka naa. So, i be moolu jenkendi la ɲaadii le? So, wo le keta nte taata loo siloo kaŋ ne n be a jiibee kaŋ. A naaɲaa, kunuŋ a kiideeta baake. Bari Adama si kawandi. Adama si kawa. Adama si Ala la keebaaroo jiibee. Miŋ ye ɲiŋ noo 2016 biriŋ nte be duŋ na Kombo, moolu maŋ sii noo. Keebaalu be siiriŋ. Tili fula moolu be n batu la. Doolu ye i laa siloo le kaŋ. Doolu ye i laa fiiloolu le to. Bii miŋ na n be duŋ na Kombo, moolu maŋ na time-o soto, i ɲoorita n na, i jututa n na. Adama ɲanta ɲiŋ kuu fuloo le jiibee la. Wo le na ɲaatonkoyaa, a ye lannoo dammaa le ɲininkaa, aniŋ keebaaroo. Puru ka laa i la, i fo kumoo niŋ keebaaroo le ɲanta a tinna moolu ye laa i la, anduŋ i fo kumoo niŋ keebaaroo ɲanta a tinna moolu ye lannabaliyaa la. So Adama Barrow, a la kunuŋ duŋo Kombo, West Coast kono, ka taa fo KMC, Adama ɲanta kawandi la wo la le. A ye faliŋ a faŋo ye, a faŋo ye sii, a ye miira, a ye a faŋo sanse, a ye a fo a la system-o renew, a ye a daajikoo renew, a be miŋ fo kaŋ a ye falindi ke a la, puru sooma moolu si lannoo soto noo a la. Bari a be koleyaa la de. Because Adama, a sondomoo buka ɲiŋ muta noo ka tooɲaa jiibee ka a sabatindi kuu la miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu la suula kuwo le wo ti. A sondomoo buka ɲiŋ muta noo ka a je ko, n batu ŋa n ɲaa kaasi Hussein Dabo la, ŋa naa concentrate bankoo la, kaatu niŋ n maŋ wo ke, n be fail la le. A sondomoo buka wo muta. Ate ka a muta le ko, niŋ n ko n be Hussein Dabo tu la jee ŋa concentrate, n buka Hussein na kuwo fo banku diŋolu ye, Hussein Dabo moolu ye kanoo miŋ ke a la, wo kanoo be continue, anduŋ a be n bondi la ɲiŋ siiraŋ kaŋ ne. Ɲiŋ ne be Adama Barrow bulu. Wo le na anytime a ka Hussein maa puru moolu si faa a la. Bari Hussein maŋ ka moolu lafandi Adama Barrow la, a ka moolu lafandi Hussein Dabo la. Bii n be temboo miŋ to, moo miŋ bee maŋ tara UDP, doolu samunta UDP, doolu be UDP support la, i be karte fayi le, because good leader miŋ be i bulu, Hussein Dabo ti, i ye a loo dulaa je le. I ye Adama Barrow loo dulaa je. So, ɲiŋ lannoo, ɲiŋ ne ye a tinna, moolu faata Adama Barrow la, moolu lafita Hussein Dabo la. Lannoo le mu. Niŋ moolu laata i la doroŋ a banta le. Bari i la lannoo niŋ feŋ ne ka taa, moolu ka miŋ je ka i suutee, ka i mu lannamoo le ti. Hussein Dabo recognize-ta le, a recommend-ta. Ŋa realize fanaŋ ko moo le mu miŋ ye a loŋ ko kabiriŋ 1970s kono, lannamoo dammaa le mu. A be looriŋ bankoo diŋolu ye kuu kendoo dammaa le to. A ye moolu maakoyi a la londoo niŋ a la naafuloo la. A buka kooma jiibee. Adama Barrow, a te feŋ fo la noo bankoo la history to ko a ye wo le ke. Ko ate ye wo le ke moolu ye. A te feŋ fo la noo. A te feŋ fo la noo ko a ye moolu le maakoyi. Adama te wo bee ke fo la noo. Ka loo baŋ ɲiŋ bankoo diŋolu ye ka i karandi kiitoo la miŋ ye a loŋ ko i ɲanta i faŋ la, Adama te wo bee ke la noo. Anduŋ Adama Barrow ka mu lawyer le ti. A ka ate ye lawyer ke le fo moolu ka i la power of attorney dii a la. A ka naa wo taa, a ka naa loo wolu la kiitii boxoo kono, a ka naa wolu faasaa, wolu ka kiitiyo win. Nte maŋ a loŋ Adama Barrow nene ye kiitiyo win daameŋ. Ok, so ɲiŋ kuu siifaalu, jamaa le ɲanta laa la wo maarii la. Ite maŋ ke miŋ ti, i ka i wo le ti. Fo i ka moolu la kiitiyo le taa, i la power of attorney dii i la. Ali a fo n ye, Adama ye damaa le nene la kiitiyo taa ɲiŋ Gambia bee kono jaŋ? Adama be diyaamu kaŋ Gambiyanoolu le. Moo kiliŋ ye funti a fo Adama Barrow nte la kiitiyo taa. Bari a ye a win ne. Lawyer Kara niŋ wo ye challenge, aduŋ Judge Kara le ye kiitiyo kuntu. A maŋ soto. Saayiŋ n be laa la Adama Barrow la ɲaadii. That wo le mu first example ti. N be laa la Adama Barrow la ɲaadii le. Adama maŋ ke miŋ ti, a faŋ ka ɲiŋ wo ti. Because Ousainou Darboe mu lawyer le ti. Because Ousainou Darboe la lawyer koyita a la le. Because Ousainou ye moolu le faasaa la dookuwo kono. Ousainou ye moolu le faasaa free fanaŋ. Ousainou ye moolu le la kuwo kele ka i londi moo fula siŋo la. So Adama Barrow wo sonda meŋ kiiliyaa, a ko ate fanaŋ mu lawyer le ti, a ka lawyer ke le, a ka moolu la power of attorney taa ka lawyer, i ka i la kiitiyo win. Ɲiŋ te maloo ti. Ɲiŋ si ke noo kuu ti miŋ sotota. Gambiyanoolu, mansa be ali bulu. A ka a tandi ali la ko ali kana laa n na. Kaatu n ka miŋ fo a maŋ ke lanna kumoo ti. Ali ko ŋa laa wo la. So ɲiŋ ne ye a tinna moolu maŋ laa Adama Barrow la. Saayiŋ ŋa naa bankoo fanaŋ na issue to. Adama Barrow, a ko ate maŋ feŋ loŋ, ate le ye wo fo. Moo maŋ a fo de, a ko a maŋ feŋ loŋ. Wo le mu, a ko a maŋ karaŋ. Yoo, a ko a maŋ karaŋ, bari moolu le karanta, ate niŋ minnu be dookuwo la, bari a ye wolu bee bayi jee le. Ok, Adama la a fo n ye ko n maŋ karaŋ. So Adama la karanbaliyaa ɲanta miŋ tandi la Gambiya diŋolu la, wo le ti ko, he, woto n fele ŋa a ke jee, bari a tandi n na ko a maŋ karaŋ. Niŋ ŋa tara nuŋ ko waatoo miŋ na ŋa a tomboŋ, a ko a maŋ karaŋ, n te a tomboŋ na. Bari a fele ŋa a ke jee ko, a keeriŋ koolaa, a ko a maŋ karaŋ. Woto next election ɲanta a bondi la le. Bari Adama Barrow ye kuwo bee ke, fo a winta koteke, a siita. I ko ate le winta. All right. Adama la ɲiŋ karanbaliyaa ye miŋ tandi wo le miŋ ti ko, a ye leadership la daajikoo kiliŋo buruka le. Because ɲaatonkayaa, ntolu la Rasulu, n na ɲaatonkoo, diina ɲaatonkoo, miŋ mu Rasul sallallahu alaihi wasallam ti. A ko, i ɲanta londoo le soto la aniŋ daajikoo. So Adama Barrow ye miŋ tandi n na jaŋ wo le mu, a ko ate maŋ londoo soto. Wo ye leadership la first, you know, integrity niŋ a la quality ɲiŋ bondi a bulu le foloo. Ŋa naa muruŋ koteke daajikoo la kuwo la. Adama Barrow maŋ ke lawyer ti, a ko a ka lawyer ke moolu le. A nene lawyer ke jamaa le jaŋ. Ok, wo maŋ soto, that's one. Adama ko Gambia la kodoo, wo le be Gambia dookuu la, a ye miŋ ke Jawara maŋ a ke, Yaya Jammeh maŋ a ke. Wo ye miŋ tandi n na, wo maŋ soto, that's two. A ko a be Senegambia Bridge dookuu la, ka bo Banjul ka taa Barra. A ko Gambia la kodoo le be a dookuu la. Adama Barrow ye siloo beroo laa miŋ taata fo sila 15 niŋ feŋ. Adama Barrow ko niŋ i be campaign la, i be miŋ fo la moolu ye, aniŋ i be miŋ baara la niŋ i winta i te kiliŋ la. Wo le mu i be promise miŋ bee dii la moolu la. I lafita moolu ye lafi i la daliiloo miŋ kamma. I be wo kuma diimaa miŋ bee fo la moolu ye. Ko moolu la lonkaŋo miŋ to loŋ ka i la bankoo dookuu, ka i la ɲantoo kele, ka i niyo niŋ sotofeŋo kele, puru i ye lookuu, i ye tanka, i be wo le fo la moolu ye. Bari niŋ ite siita, ite te baara la wo la, so Adama Barrow be wo le ke kaŋ. Because Adama Barrow biriŋ a be bankoo ɲini la, diyaa kuyaa, a be ɲiŋ ne fo la moolu ye. Ɲaatonkayaa bee mu protection of life and property le ti. Adama naata siita as a leader. Adama, instead of protection of life and property, Adama ye n taa ka n niyo suki, ka n sotofeŋolu tiɲaa, ka n kasaara, ka n niyo fitindi. Miŋ ye ate campaign ke miŋ na, because a fo n ye le a ko, niŋ i be campaign ke la, i be miŋ fo la moolu ye, niŋ i siita i maŋ taa la baara la wo la. So Adama Barrow be wo le ke kaŋ. Instead, bankoo la ɲaatonkoolu ɲanta ke la law enforcement officers le ti. Wo luwaa ka a muta ka a tanka ka a kanta, puru minnu ye luwaa tiɲaa ka a taamandi i kaŋ, Adama Barrow faŋo le keta luwaa tiɲaalaa ti. So, a ye miŋ bee fo n ye campaign kono, a maŋ tara wo ke kaŋ. Wo le naa a be niyo suki kaŋ, a be bankoo kolendi kaŋ, baluwo be koleyaariŋ, dookuu maŋ soto, moolu be juufara la, moolu la kenoolu be taa la, moolu be taa duuma siloo la, moolu be faa la. Saayiŋ a ko, a ye service minister le tomboŋ. Miŋ ye a loŋ ko wo le be taa moolu jiibee la, niŋ a ye opposition miŋ suutee, a ye wo bayi. I ye a miira m be laa la Adama Barrow la ɲaadii? Ali a fo n ye jamaa le ɲanta ka laa Adama Barrow la. Opposition minnu be system o kono, ŋa a fo ali ye ko, opposition te ntolu la system o kono. Opposition te mansakundaa dookuu la. NPP n ka te mansakundaa dookuu la. Niŋ i ye a jiibee, i naata true politics la, i naata banku diiyaa la. NPP n ka te mansakundaa dookuwo la, opposition te mansakundaa dookuwo la. Banku diŋolu le be mansakundaa dookuwo la. I ka moolu taa banku diiyaa le kamma, ko i be ɲiŋ palaasoo samba la noo le, anduŋ i ye palaasoo la londoo soto le, niŋ i te be a taamandi la noo le, banku diŋolu ye nafaa soto wo dookuwo kono. Bari Adama Barrow, ate ko saayiŋ minnu te NPP a ka naa wolu le bayi. So saayiŋ moo bee le ɲanta ate support la. Mansakundaa dookuulaalu bee ɲanta ate kanu la le. I bee ɲanta bula la a noo kaŋ ne. Adama ye wo darajoo bondi muta, because Adama maŋ wo daajikoo soto. Adama buka wo keebaaroo ke. Adama buka wo dookuwo ke. Miŋ be a tinna ntolu be laa la Adama la, fankoŋ ka bula a noo kaŋ moo bee ye a kanu. So moolu la a fo Ousainou Darboe, wo ka a dimi le. Wo le naa ka bula ɲiŋ keebaa noo kaŋ ka a dooyaa. Bari niŋ i be ɲiŋ keebaa dooyaa la, ka a la darajoo lafaa le. Anduŋ Adama Barrow ka tiiɲaa kuu le. I buka a je a la tiiɲaa ka lafaa. Ɲiŋ bitiki boyoo ka duŋ marisee kono, ka a fo moolu ye ko, ali naamoo domo, m be naamoo kafu la le, nte te dookuwo ke la noo niŋ naamoo maŋ kafu, ɲiŋ bee mu Adama Barrow la tiiɲaa le ti. I ye Ousainou Darboe maa Mankamang Kunda. I ye kuma fuuriŋ dammaa le fo Ousainou Darboe ma. N ko i ye ko niŋ i ye Ousainou mayi ka tiiɲaa le, i buka a je i naata tiiɲaa kotoke. Baawo, komi ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, ɲiŋ naamu lafaa ye Adama Barrow tiiɲaa le. Adama ka a fo n ye ko a te dookuwo ke la niŋ naamoo maŋ lafaa, a ye moolu jutundi Adama la, a ye lannoo trust kuntu moolu niŋ Adama teema. So niŋ i ye Ousainou maa kiliŋ, ite ka i faŋo tiiɲaa le siiɲaa 100. Moo buka Adama tiiɲaa de. Adama faŋo le ka a faŋo tiiɲaa. Adama bota ɲiŋ too miŋ na, a ye kuma jamaa le fo. Masala silindiri kumoo. Bari n ko ali ye fanaŋ ko, Adama Barrow taata too miŋ na, ɲiŋ too le be tariyaa la Adama la too bee ti. Muŋ na a maŋ tariyaa, a maŋ naa? A naata le. Because niŋ hadamadiŋo mu miŋ ka korosiroo ke, Adama ɲanta miŋ suutee la banku diŋolu bala, wo le mu n faata a la le. Moolu faata a la le. Adama Barrow la miiroo bee mu ka kodoo ɲini Gambia diŋolu bulu. Ka n na naafuloo taa ka a garde, ka a taa ka a ke a taa ti a niŋ a la ministersoolu. Ka m bula jooroo la, ka m bula naamu joo la, i ye a bee suuɲaa, i ye a maabo. Adama be wo le ke kaŋ ɲiŋ mansakundaa kono. Kaatu niŋ wo nte, ntolu ka naamoo miŋ bee joo fo sanji 7. Adama Barrow nene maŋ a loŋ ko Gambia la naamoo te Gambia dookuu la noo. Ɲinaŋ na a ye wo fo n ye, because n na kodoo bee suuɲaa le. Bari saayiŋ kodoo jelu le ka suuɲaa mansakundaa kono? Ite ko naamoo le dooyaata. I ye wo le lafaa puru i ye dookuwo ke. Ite naata i la Meet the People store, i ye a lafaa 30 million. 10 million, 1 million 20 lafaa jee, saayiŋ 30 million. A be wo le ɲanta dii la Adama Barrow la ka taa banku muruŋ muruŋo la. Banku muruŋ muruŋo miŋ maŋ nafaa soto. I taata moolu la biloo taa, i ye a samba dipite boo to ka a bee lafaa. Ka a bee lafaa. Miŋ ɲanta talaa la i ye a lafaa. Baawo Adama la funtoo maŋ ntolu nafaa feŋ na. Ka taa i lamoyi banku diŋolu la suula kuwo la. Aniŋ i ye taa i ye i faŋo fo banku diŋolu ye. I maŋ kiliyaa. Adama Barrow ka taa a faŋo fo banku diŋolu le ye. Bari banku diŋolu suulata miŋ na puru ka wo fo Adama, Adama ye i lamoyi wo la, Adama buka wo ke. I buka a je a ko kawurunkoo le, m be a la siloo dookuu la le. Moo miŋ ko kodoo ti jee niŋ m maŋ naamoo lafaa. A ko a be wo la siloo le dookuu la. A be a dookuu la ɲaadii? Adama kamanta a la dookuu ke la saayiŋ. Adama ye wo fo le, a seneyaata. A ko, moo le naata ko ate be dookuwo miŋ bee ma, i te a ke la noo, Gambia te a dookuu la noo. Woto saayiŋ miŋ bi jee wo le miŋ ti ko, i be i buloo le loo la, walla i ye dookuwo le bula. A ko wo le naa ye dookuwo le bula. Saayiŋ ate ka naa naamoo le lafaa January la a be start la. Niŋ naamoolu joota le, wo koolaa Adama naa dookuwo kumaasi. Komi a la diyaamoo ye wo le tandi. Naamoolu be joo la waati jamaa le. Ka bo January ka taa fo December, naamu kanoo le ka tara keeriŋ. So niŋ mansakundaa keebata le June teema, saŋo teema i ka naa kumaasi. Naamoo doolu December le i ka wolu start. November, December, niŋ saŋo ka naa baŋ. So Adama be dookuwo ke la 2024 waati jamaa le. Saayiŋ ŋa duŋ 2025 kono. 2025, Adama be a bee ke la political ti, because 2026 December mu election le ti. So Adama te banku dookuu ke la noo 2025. N lafita ali ye ɲiŋ ne faham. N lafita ali ye ɲiŋ ne faham. So Adama Barrow, a la baluwo bee mu neeneeroo ti, a buka sumandiroo ke. Ate ka i miira le miŋ bulata Adama Barrow kono, a ka wo le fo n ye. Sanji jelu, a be a fo la OIC be ke la jee, a maŋ ke. Saayiŋ m be laa la Adama Barrow la ɲaadii le? Niŋ Adama loota banku diŋolu ɲaatiliŋo la, OIC December a be ke la le. 2021 a maŋ ke. 2022 a ko January a maŋ ke, a ko June a maŋ ke. A ko December 2022 a maŋ ke. 2023 a ko January a maŋ ke. 2023 March a maŋ ke. December a maŋ ke. Saayiŋ jamaa le ɲanta laa la Adama Barrow la? Ka a tandi ko Adama mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko ɲanta laa la a la, niŋ a ye miŋ fo a ka wo le ke. Moo te laa la noo Adama Barrow la, because Adama Barrow buka lanna kumoo fo ntolu ye. So ɲiŋ ne mu problemoo ti. Adama Barrow, ate lafita ka feŋ wo feŋ fo, walla ka feŋ wo feŋ ke, hani a be banku diŋolu toora la, Adama buka wo miira, because Adama la miiroo buka futa wo to. Adama ka a je le ko n suulata ɲiŋ ne la, m be wo le ke la. Wo le naa Adama Barrow niŋ a la moolu ye campaign ke UDP la, ka a fo moolu ye ko sii party le mu, Mandinka party le mu. Muŋ ne faŋo be wo bula la Adama kono? Fo a ka jara Adama ye a ka siyolu invite State House kono, puru ka siyolu fayi ɲoo kaŋ, puru sii doolu se diyaamu ka i fayi ɲoo kaŋ. I si a je a te se loo kuu noo, wo le ye a bula ka siyolu invite State House kono. Niŋ i ye fuloolu invite State House kono, Mandinkoolu se funti, i se diyaamu. Niŋ i diyaamuta doroŋ, i ye fuloolu neŋ, fuloolu ye kamfaa ko Mandinkoolu fele i ka n neŋ. Ɲiŋ bee mu dirty politics le ti. Niŋ i ye suruwaalu invite State House kono, fuloolu niŋ sarakuloolu ye wuli ye nendiroo ke, i niŋ Mandinkoolu, suruwaalu ye kamfaa. I ko haa, Adama ye n kumandi le, a maŋ diyaa ɲiŋ sii doolu ye. So Adama ye politikoo ke teŋ ne, a ye bankoo ɲini teŋ ne. Ok, bari saayiŋ m be temboo miŋ to, Gambiyanoolu naata a suutee ko Adama Barrow ye bankoo ɲini niŋ siloo miŋ na, a maŋ ke tooɲaa siloo ti. Tapaleyaa siloo le mu. Bankoo la maroo maŋ ke siikuwo ti. Bankoo la ɲaatonkoo be banku diŋolu bee le jee. Banku diŋolu bee le ka i la naamoo je ka naa wo mansakundaa samba. Wo mansakee miŋ be siiriŋ, luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, 150 000, banku diŋolu le ka a dii a la dapansoo, ka a dii a la ko n ka dapansoo dii n na musoolu la ɲaameŋ. Luŋ wo luŋ, 150 000. 500 000 n ka a doo la kari wo kari. N ka a feetoo fata, n ka a kontondi, n ka a siimandi, n ka a daasaamandi. Ŋa n na motoo dii a la, a ka fueloo ke jee free, a niŋ a be bori la bankoo kaŋ. Ŋa ɲantoo dii a la as a big servant, miŋ ye a loŋ ko is highly responsible for our moves. Komiŋ n na movesolu, n na taa niŋ naa, n na in and out, n na baluwo, ate le be marariŋ wo la. Wo le n na tight security dii a la, puru a kana haama, a kana mantooroo soto. Ŋa Adama Barrow tambindi wo le kamma aniŋ mansakundaa dookuulaalu. Bari m maŋ wo soto Adama bulu, fo niŋ tooroo niŋ konnanteyaa, aniŋ naafulu kasaaroo. Bankoo naafulu jelu le tiɲaata jee? A siyaata de. Hani bii Adama kodoo maŋ sii, ŋa n na kodoo lafaa ɲaamoolu, itolu na tapaleyaa ka a maabo. Niŋ i ye ɲiŋ minista kiliŋ wo kiliŋ jiibee, saayiŋ i bee mu millionaireolu le ti. I ye koridaalu loo, i ye bunjaŋolu loo. Sidi Njaay wolu ye bunjaŋ fula loo, i ye kodoo bondi miŋ? Adama Barrow waatoo moo miŋ maŋ koridaa faŋo soto noo. Adama, sorry, Yaya Jammeh waatoo Sidi Njaay maŋ a fansuŋ koridaa faŋo soto noo. Yaya Jammeh waatoo. Bari Adama Barrow ye naa, Sidi Njaay naki Adama Barrow bala fo a ye bunjaŋ fula loo noo. A niŋ a la koridaalu, a ye bunjaŋ fula loo. Sidi Njaay ye wo kodoo bondi miŋ? I ye a loŋ ɲiŋ bee mu questionolu ti miŋ ɲanta ka ɲininkaa. Adama Barrow ye moo fuuriŋolu barakandi bankoo kaŋ. A ye suŋolu barakandi, a ye naafikoolu barakandi, a ye tapalemoolu barakandi, a ye bankoo diŋolu la moolu minnu ye i niyolu suki, a ye i barakandi, a ye selendi banku diŋolu kaŋ. Adama ko ate be a enjoy la le, a ka a enjoy noo miŋ? Nte n dee la, n na daybaliyaa daliiloo miŋ to le mu i ye n toora le. Haa, i ye n toora le. I ye n toora le. I ye a je le fo bayiloo loŋ baŋ. I ka ɲiŋ moolu minnu kiitindi tubaaboolu, i ka i soroŋ. I ye a loŋ ne i ka i soroŋ muŋ ne, i ye a loŋ ne i ye evidence bondi daameŋ tubaaboolu. Tubaaboolu ye evidence bondi TRRC le. TRRC miŋ ye a loŋ ko Adama Barrow le ye a loo ɲiŋ bankoo kaŋ. Ka a tandi moolu la ko, nte le ko faaroo be baŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Wo moo faalaalu ye naa funti, moo faa laŋ kenema ko itolu le ye moolu faa. Tubaaboolu ka n na moolu miŋ muta, minnu be wo moolu kono, wo jonkolasoolu, i ka i kiitindi through TRRC la recommendationolu la. Aniŋ itolu ye muŋ ne fo TRRC? Adama Barrow be muŋ ne la? Wolu be n na systemo kono, m be joo kaŋ. Tubaaboolu be i kiitindi kaŋ through the recommendation of TRRC. I fele be bayiloo soroŋ na. Germany, Swiss, i be i bee soroŋ na. I ko fasiyo. Niŋ mansa be atolu bulu, mansa faŋo le ye wo laŋ kenemoo landi banku diŋolu ye. Moolu faata ɲaadii le, i filita ɲaadii le? Bari mansa ye ɲiŋ moolu tu wo systemo kono. M be joo kaŋ n na naamoo la, miŋ maŋ ke luwaa ti, miŋ mu luwaa tiɲaa dammaa le ti. Ali ko Adama Barrow mu mansa kendoo le ti. Adama te kendeyaa la noo wo kooma. A maŋ possible a ye Adama ke noo mansa kendoo ti. Adama ye muɲa noo. Adama ye ɲiŋ feel noo. A ye comfortable noo with the killers in the system, with the torturers in the system, with the fraud, you know, servant in the system. Moolu minnu ye a loŋ ko i ye tapaleyaa niŋ suuɲaaroo dammaa le ke. Adama comfortable ta noo a niŋ wo moolu be dookuwo la. Ali ko Adama Barrow si ke mansa kendoo, a be kendeyaa la miŋ? I bika a je ali maŋ danku. Bii Adama Barrow, a naata muruŋ koteke, a murunta banku diŋolu le kaŋ, a be mantooroo kaŋ. Ɲiŋ mantooroo ŋa a fo ali ye ko, a maŋ ke UDP ti. Adama la mantooroo waati wo waati, a ka naa banku diŋolu le kaŋ. Banku diŋolu, a ka naa muruŋ wolu le kaŋ. Adama Barrow bika UDP mantoora de, a ka banku diŋolu le mantoora. Anduŋ ɲiŋ mantooroo, niŋ ŋa a fo ali ye ko niŋ m maŋ Adama bondi, Adama la masiiboo be moo bee le maa la, bii m bee be wo le kono. Luntaŋolu minnu ye moolu ɲaawali jaŋ, i ye Adama Barrow la dondikoolu duŋ, doolu be see kaŋ ne, doolu la businessolu tiɲaata, doolu fele be masiiboo kono. Banku diŋolu minnu ye moolu ɲaawali, i ye moolu neŋ Adama Barrow kuwo la, bii wolu la bitikolu i ye wolu le janjaŋ, miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ka janjaŋ. Bii wo moolu le be niitooroo niŋ mantooroo niŋ maloo kono, i bika diyaamu noo moolu ɲaa la. I ye moo wo moo je a be diyaamu kaŋ moolu ɲaa la, ko a ka Adama defend ne. A maarii be malubaliyaa diyaamu kenseŋolu le doroŋ, because a be faŋ malu jaaroolu la. Bari miŋ laata a kaŋ, m be a maŋ maabo saayiŋ. Adama Barrow diyaamuta le, NPP ye a interview, Gambia bee ye a moyi ko Adama la ko ye taa siloo janjaŋ, saayiŋ Sirifo Sonko miŋ ko Adama Barrow daa te jee, Adama Barrow ye a seneyandi le. Saayiŋ m bee le ye wo loŋ, saayiŋ moo te a maabo la noo. Wo le naŋ ko NPP nkoolu ka Adama Barrow laŋ kenema le. Mais a be moo doolu miŋ ye fulaa fulaa to, saayiŋ a naata laa kene baa le to. So wo Adama Barrow le be duŋ kaŋ Kombo kunuŋ. Jamaa le bi taa Adama Barrow benduŋ na. Adama maŋ jara ntolu ye feŋ na. Adama maŋ jara Gambiyanoolu ye feŋ na. Gambiyanoolu maŋ jara Adama Barrow ye miŋ na, Adama Barrow maŋ jara Gambiyanoolu ye wolu la. Kunaa kiideeriŋolu dunta ɲiŋ bankoo kaŋ, West Coast, Kombo. Anduŋ a kiideeriŋolu be mitiŋo ke la Kombo. M maŋ taa la a la mitiŋ dulaa, m maŋ taa la a benduŋ na. Ali taa moolu ɲini, ali ye i seendi jee. Ali motoolu kii basee dulaalu to. Ali ka moolu kafuŋ kafu, ali ye senda la mitiŋ dulaa. Kombo maŋ taa la Adama la mitiŋ dulaa. West Coast maŋ taa la mitiŋ dulaa. Anduŋ KMC maŋ taa la mitiŋ dulaa. M be siiriŋ ne tek, m be a batu la. Adama Barrow maŋ lafi banku diŋolu la ɲaameŋ. A ɲoorota i la ɲaameŋ, a jututa i la ɲaameŋ. A be i la naafuloo kasaara kaŋ miŋ diyaata a ye ka a ke n na. N fanaŋ faata Adama la wo le ɲaama, m be jutu la a la wo le ɲaama, m be ɲooro la a la wo le ɲaama, anduŋ m be jamfa la a la wo le ɲaama. Duniyaa be wo le ɲaama. Ntolu le ŋa a ke jeŋ ka a joo, ate feseyaa la nuŋ ntolu ti, ntolu le feseyaata a ti, because ntolu le ŋa a bula dookuwo ka a kari fo a joo. Bari ŋa a la life protect, ŋa moolu nakindi a bala, puru a kana maŋ tooroo soto. Adama Barrow ye a faŋ ke ko ate ɲoŋ te. A maŋ ke annabiyomoo ti, Ala maŋ a kii de. A maŋ ke annabiyomoo ti de. Hani, ntolu le ŋa a ke jeŋ ko a ye mara n na niŋ n na luwaa, a ye wo luwaa bee tiɲaa, miŋ diyaata a ka wo le ke. Depiteelu kuruŋ diyaamuta i la kuwo la, moo doo ye n call. Bari n lafita miŋ fo la a maariyo le n ti ko, depiteelu, ntolu ŋa disappointment wolu soto i la karoo la, i bee le mu. A maŋ ke i bee ti, bari i bee le mu. Because muŋ ne mu, depiteelu, biriŋ ŋa a je UDP taata 16 député, National Assembly member, NPP be 18, nte ŋa a fo moolu ye ko, ɲiŋ depite buŋo tiɲaata, a te work la. Because niŋ miŋ maŋ ke single majority ti, fo a naata depite buŋolu to, niŋ UDP balanta a la, a ti taa. Niŋ NPP balanta a la, a ti taa. Because niŋ itolu la amount o bota majority ɲiŋ kono, itolu te percentage o soto la depite, fenkoo suulata miŋ na, majority percentage o ye miŋ ɲiniŋ ka 42 National Assembly member, wo te soto la depite buŋo to. Niŋ UDP ye daa bo jee, 42 te soto la. Niŋ NPP ye bo jee, 42 te soto la. Fo single majority, wo dammaa le be taama la. So wo single majority, wo le be taama kaŋ depite buŋo to. Single majority, wo le mu hani i ye moo daŋ moo kiliŋ na, itelu la kaŋo be loo la. Bari percentage o be le meŋ, hani i ye moo daŋ moo luulu le la, walla moo wooro, walla moo 10. Bari 42 percent o, 42 depite maŋ soto, depite 42 maŋ soto, hani i ye daŋ moo 10 ne la, wo kaŋo te loo la. Bari single majority, hani itolu moo fuleeta kiliŋ, itolu la kaŋo be loo la. So, single majority be teŋ ne. Niŋ wo naata depite buŋo to, NPP lafita miŋ na, wo le be taama la jee. Because ɲiŋ independent candidate olu minnu ye a loŋ ko i winta, aniŋ parti doolu minnu laata a kaŋ, wolu le ka taa lee kaŋ, i ye sowoo bili fuuriŋo la, i ye a dundi depite buŋo to. Bari ntolu fanaŋ na depiteelu, UDP depiteelu fanaŋ ye disappointment o ke miŋ semboo warata. Especially ɲiŋ bill kutoo miŋ naata. N ɲanta ka ali lamoyi ɲoo la, n ɲanta bankoo la interest o jiibee la le. Adama Barrow, niŋ ali ye kuu wo kuu ke ɲiŋ kuwo kono, miŋ banku diŋolu la maŋ lafaa la, anduŋ a maŋ bankoo diŋolu suit, bankoo diŋolu a maŋ i nafaa feŋ na, m be ali coodi la ko Adama Barrow ye ali bribe, anduŋ ali be bribery le koto, Adama ye ali bee neenee le, ye ali saŋ ne, wala na you cope with the system of Adama Barrow. Because muŋ ne mu, n te a understand na noo, miŋ na bankoo diŋolu feŋo maŋ ke i la suula kuwo ti, atolu ka soŋ wo la. Depiteelu ye moolu disappoint baake le. I bee. Adama Barrow, ali a fo n ye, atolu miŋ bee be wuuru kaŋ, Adama Barrow ye karte fayi jamaa le ali kono? Niŋ a be karte fayi la, a be ke la depite kiliŋ dammaa le ti. Wo depite doolu, banku diŋolu le ye karte fayi i ye. Adama ye karte fayi depite miŋ faŋo ye, depite kiliŋo, Adama ye karte kese kiliŋ dammaa le fayi jee. Majority miŋ ye a fayi wo depite ye, fo wo winta, wo Adama Barrow si a loŋ ko wo depite ɲanta i lamoyi la wo majority le la. Depiteelu ka taa National Assembly bankoo diŋolu kaŋolu la, ka taa ka moolu represent, ka taa sii moolu tooyaa la depite buŋo to. I buka taa sii president tooyaa la de. I ka taa sii banku diŋolu le tooyaa la depite buŋo to. Banku diŋolu la miiroo niŋ i la ɲantoo niŋ i la taaraŋo niŋ i la tankoo niŋ i la suturoo niŋ i la baluwo keeɲaa, i ka taa wo dammaa le ke la jee. Aniŋ bankoo la naafuloo, bankoo la depensoo. Jelu le ɲanta depense la banku diŋolu kunto? Wo le na banku diŋolu la haajoo dammaa le sii jee. President la haajoo maŋ sii jee de. Bari niŋ ali ye Gambia la National Assembly jiibee, n na presidentolu minnu tambita, i la agenda niŋ i la miiroo miŋ, aniŋ miŋ be itolu bambandi la, i ka wo siifaa dammaa le samba depite buŋo to, depiteelu ka wo le advocate, i ka tara wo le kooma, i ka wo le sembentuyaa. Wo siifaa kiliŋo le be continue kaŋ, because wo 1997 constitution le be taama kaŋ. Adama Barrow be taama kaŋ niŋ wo le la. Niŋ a ye miŋ fo depiteelu ye, a ye i neenee, i ye soŋ a la, i ye bula a la idea noo kaŋ. Anduŋ Adama Barrow, moolu le ye karte fayi i ye a ke jee. Moolu le ye karte fayi i ye ite depite ke jee. Wo moolu miŋ ye ite ke jee, i ye i trust, ite niŋ i la fannaa loŋ ka a taamandi. Adama Barrow niŋ a la fannaa loŋ ka a taamandi. Adama la idea maŋ ɲaŋ na naa la depite buŋo to, ka a fo ko a ye Adama Barrow le suit, a maŋ bankoo diŋolu suit, bari president loŋ ŋa soŋ a la. Hani, moolu le ka ite joo, Adama Barrow depite te ali kono. A ka miŋ, a la fansuŋ kodoo bondi, a ka miŋ joo. A ka miŋ feetoo fata, ali ko clothing allowance, a ti jee a ka miŋ feetoo fata. A ti jee a ka miŋ daaɲiniŋ, a ti jee a ye miŋ donto kodoo la, i taata koridaa saŋ. Ali ye kodoolu miŋ donto, ali la feetoo fatoo, ali la baluwo, ali la salary, banku diŋolu la kodoo niŋ i la naamoo le ka atolu joo. Wo banku diŋolu la hakoo le be atolu kaŋ. Niŋ ali taata depite buŋo to, wo banku diŋolu la ɲantoo le ɲanta ka kele, ali ka balaŋ ka wo kele, ali ka bula Adama Barrow la miiroo noo kaŋ. Adama la miiroo miŋ maŋ nafaa soto. Adama la miiroo miŋ mu banku tiiɲaa miiroo le ti. Adama la miiroo miŋ naata waatoo to bankudiŋolu ka kumboo, i ka sunu. I buka tara i faŋo bulu. Moo bee confuse, fuwaareyaa be faariŋ kaŋ. Ali ka Adama la agenda faasaa waati wo waati. Miŋ na ali maŋ Adama Barrow, Office of the President na biloo taa ali ye a kuntu? Miŋ na ali maŋ a la budgetoo kuntu? Ali ɲanta a fanaŋ kuntu la le. Bari ali maŋ feŋ maa Adama Barrow la Office of the President. Ali ye ministers la department kuntu, bari ali maŋ Adama Barrow taa kuntu. Miŋ na ali maŋ a kuntu? A ɲanta kuntu la le. Ali ka ɲiŋ clothing allowance miŋ ke jee pour wo secretary le ye, ali la wo secretary lu. Ali be clothing allowance ke la jee 1 million, 1.1 million. Bankoo la kodoo, ali be tiiɲaaroo la, ali be kuwolu dadaa la, ali be ali faŋo empower la. Ali be feetoo fatoolu landi la million 1 niŋ feŋ. Bankoo diŋolu be konkoo kono. Booroo maŋ soto, baluwo maŋ soto, maanoo be koleyaariŋ, taandindaa be koleyaariŋ, ndiŋolu be faa la duuma siloo la, jaaraloo maŋ soto noo, education be tiiɲaariŋ, senoo bundaa be tiiɲaariŋ. Atolu be allowance lafaa la ali faŋo ye, ali be ali faŋo sembentu, ali be naafuloo bee taa la, ali be a talaa la. Banku diŋolu miŋ naafuloo ɲanta duŋ na i kunto, ali ka balaŋ ka wo naafuloo dundi wolu kunto. M be kumboo la, m be woosii la ali ye suutoo tiliŋ. Ŋa ali ke jee n na bankoo la ɲaatotaa la. Bari m maŋ ali ke jee ali kuŋo la ɲaatotaa la. Ŋa ali ke jee ali kuŋo la ɲaatotaa la, ali la salary le la, aniŋ ali la allowance. Ali ye a lafaa, n kumboota, ali ye a lafaa, n kumboota, ali be a lafaa la, continue ka a lafaa doroŋ, ali ye a feel ko n te kuu noo la jee. Bari Ala be kuu noo la jee le. Kaatu hakoo le mu. Miŋ ye a loŋ ko banku diŋolu le taa mu, i la naafuloo le mu. Adama Barrow la miiroo miŋ bee ka naa nafaa taa la, ali ka ɲiŋ wo miira siifaalu le la. Aniŋ a la ministersoolu, moolu la bankoo la naafuloo be kasaara la. Moolu be tiiɲaa la. Moolu be kasaara la. Niŋ n diyaamuta ali ko hani. Niŋ n diyaamuta ali ko kuu nte n na. Niŋ n diyaamuta ali ko i be wurukenseŋolu la. Ali ye a feel ko n te ali bondi la noo jee. Ali, pour ali ye horomoo soto noo banku diŋolu bulu, a be koleyaa la le. N ka depiteelu diyaamu kaŋo moyi le. N ka minnu diyaamu kaŋo moyi, wolu be fansuŋ horomoo niŋ buuɲaa soto la i faŋo ye le. Anduŋ a be tara la notoriŋ i bala le, a be tampu la i bala le. Moolu be respect la a kaŋ ne. Bari minnu ka n dundi ɲiŋ masiiboo kono, ŋa i bee fanaŋ kiliŋ kiliŋ loŋ ne. Ali te horomoo soto la noo, anduŋ moo te ali buuɲaa la. Ŋa palaasoo dii ali la, Adama Barrow maŋ kartee faa ali ye. Ŋa kartee faa ali ye, n ko m bee te taa la noo depitee buŋo to. Bari atolu ye tambi ɲaata, ali ye n na ɲantoo ke le, ali ye loo n na ɲantoo la. Ali ka n na ɲantoo tu jee, ali ka ali kuŋo labeŋ fankamaayaa la, aniŋ Adama Barrow la agenda. Adama la agenda bee mu ka bankoo diŋolu kumbondi, ka bankoo diŋolu dundi masiiboo kono, ka bankoo diŋolu dundi problemoo kono. Mansa miŋ be siiriŋ, i ye siyolu fayi ɲoo kaŋ, i ye alifaalu fayi ɲoo kaŋ, i ye diina dunkelu fayi ɲoo kaŋ, i ye a la alimaamoolu muta, i ye i arrest, i ye i soroŋ, i ye alimaamoolu kiitindi, i ko i maŋ ɲaŋ na ka sali, i ye cakoolu joo kodoo la, i ye condom container order. Gambia le ye wo ke, Gambia le mansakundaa le ye wo ke. Ka condom container order. A ye naa ɲiŋ bankoo kaŋ. I ye bo jee kotenke, i ye cakoolu taa, i ka i joo. I ko corona kono i ɲanta miŋ soto la, i la baluwo miŋ soto la, a sukita le. Bari i ye musoolu wulindi marisee to. I ye musoolu seendi suwolu kono. I ye bitikoolu soo. I maŋ kodi dii wolu la pour i la businessoo, bari i ye bisikodoo taa i ye a dii cakoolu la ko i ka i compensate le. Kaatu i maŋ baluwo soto corona kono. Ali n jiibee mansakundaa. Ali ka wo mansakundaa le coodi ka a niŋ misilime mansakundaa kuntaki. Ali ka wo mansakundaa le ke Ala la mansakundaa ti ko Ala le ye Adama Barrow ke jee. Wo Ala sooki mansakundaa. Wo miŋ maŋ diinoolu buuɲaa, wo miŋ ye diinoolu horomantayaa, wo miŋ ye alimaamoolu soroŋ. Ali ka wo mansakundaa le ke horomo mansakundaa ti, aniŋ diina mansakundaa, aniŋ Ala la mansakundaa, Ala le ye a ke jee. Hani, a te ke la noo tooɲaa ti. Ala ye miŋ condemn, a ye miŋ bayi, ɲiŋ mansakundaa be looriŋ wo le kaŋ. Ka jeenoo sembentuyaa, baawo i ye kondomoo saŋ, i ye cakoolu joo. Ka baalu taa ka i loo. Baalu minnu ye a loŋ ko, doloo ka waafu jee, feŋo bee ka waafu jee, anduŋ diinoo balanta ɲiŋ bee la le. Ɲiŋ mansakundaa miŋ be looriŋ, a ye wo bee bula le free. I te wo mansakundaa ke la noo ko Ala la mansakundaa, walla Ala le ye a ke jee. Ntolu le ŋa a ke jee n na miiroo niŋ n na niidiyaa kaŋ. Ntolu banku diŋolu. Wo mansakundaa miŋ be looriŋ Ala sookoo kaŋ fo a ka alimaamoolu kiitindi. Bari a ka moo kuruŋolu joo moolu la banku kodoo la. Ali ka wo le coodi ka a ke misilime mansakundaa ti. Ali ka wo le niŋ wo kuntaki. Ala le ye a ke jee, Ala la ɲinta miŋ na, niŋ hadamadiŋo balanta a la, Ala le ko mansayaa be teŋ ne, Ala le ko tentiŋ, wo mansa miŋ ka a coodi Ala la coodiroo la. I niŋ Ala be kiitii la, a be buso la, a buso la, because i be naafikiyaa le fo kaŋ, miŋ maŋ. Yoo, n baadiŋolu, m bee le ye a moyi Umar Bodi ye muŋ fo, nte la diyaamoo te siyaa la kumoo ɲiŋ kono. Ka tentu doroŋ ka jayi a la endless effort, moolu ye a loŋ ka a boori ke kaŋ banku dookuwo. Ɲiŋ ne be keriŋ, banku fondinkewo, kendemaa, i ka dookuwo ke bankoo ye le, fo moolu ye a acknowledge ko i ye dookuwo ke bankoo ye le. Aduŋ nte believe ta muŋ na niŋ Mandinkoolu fanaŋ ye muŋ ne fo, wo leŋ moo tara bi ka jayi moo bala. I ye muŋ dookuu, i ka wo le je. Anduŋ Umar Boni mu dookuulaa le ti, anduŋ a la dookuwo fanaŋ yitandi le. Wo mu kuu le ti muŋ ye a loŋ ko kuu kende baa leŋ, ka tenturoo niŋ jayiroo ke moolu munnu ye a loŋ ko i ka n lamoyi. Ali n na ali baadimmaa leŋ, Pa Manneh, ali abaraka baake ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.